IFM News. Lokal. Isem dagiti ubing ti makaited tinagmayat arik na para kanagiti mangmangted ti regalo kadakwada. Daytoy ket kalpasan anang isayang katmanen ti PNP San Nicolas Advocacy Group iti outreach program para kanagiti 20 ket talong ubing iti barangay 3 iti Iliti San Nicolas. Kuna ni mismo na Lisa Singson, presidente iti naso a grupo ket paragsakan dagiti ubing ket dagiti naganak a nakangeg ti naimbalito ka na sarita manipod kadagiti kaming ti Philippine National Police. Manginaid pa iti daytoy ket nga paida ti libre a bitamina ken kastapay kadagiti regalo manipod iti nasao nga ahensya wenno grupo. Isa yang katmanen nga rod iti may isa nga community outreach program iti barangay 3 San Ildefonso, San Nicolas, Ilocos Norte. Ket adamet total of 25 learners nga binunungan tayo iti vitamins, school kits, dental kits ken snacks. Mainaig iti daytoy ket may panamnama nga adunto pa iti ipay dagiti kaming di Philippine National Police nga adal ken regalo para kadagiti ubing babaen kadagitoy a programa. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak IFM.